Hei pawb, gobeithio bod chi gyd yn iawn a chroeso yn ôl i sianel YouTube Label Deg. Os ydych chi ddim wedi'n barod, cofiwch i danysgrifio'r sianel, hoffi a rhannu y fideos a dilyn ni ar Instagram a mwynhewch gweddill y fideo. So, da ni wedi cyrraedd tymor yr Hydref, sef hoff tymor fi yn syml oherwydd y ffasiwn. Jumpers, jeans, boots, cotiau, sgarffiau, dwi jyst yn lyfio ffasiwn yr Hydref. Felly, yn ystod yr fideo yma, dwi'n mynd i ddangos i chi beth sy'n ffasiynol tymor yma, pa lliwiau sydd i fewn, ac wrth gwrs heb wario gormod. Felly, os ydych chi hefyd yn lyfio ffasiwn yr Hydref, cariwch ymlaen i wylio a mwynhewch. Dwi'n dueddol o ddechrau lot o edrychiadau hefo sylfaen du. Ac ar gyfer yr edrychiad yma, dwi'n ychwanegu polo neck a par o boots mawr du hefyd. Yr eitem gyntaf sgennau ydy cot o Primark, a mae'r lliw gwyrdd yma i weld ym mhob man. Er bod o fymryn yn ddrud, mae cot dda yn fuddsoddiad ar gyfer y gaea. Nesa mae gennym ni scarf o H&M sydd ar y sêl ar y funud am £10. Mae lliwiau pastel a neutral wastad yn boblogaidd ac yn golygu fedrith y sgarff yma fynd efo lot o edrychiadau gwahanol. Gan gadw at y lliwiau poblogaidd, nes i bigo yr jaced leder yma fyny o siop Elusen. A mae yn bwysig cofio does dim rhaid gwario ffortiwn i gadw fyny hefo'r trends diweddara. Mae'r beanie yma wedi dod o New Look ac wedi costio £6.99. Mi fyswn i'n paru'r het yma efo cot hir eto'n cyd-fynd efo'r lliwiau cream, beige poblogaidd. A wedyn mae gennych chi outfit really neis a syml. Mae lot o'r eitemau heddiw yma yn mynd efo'i gilydd sydd yn golygu lot o edrychiadau gwahanol. A dyna ni diwedd yr fideo heddiw yma. Gobeithio bod chi wedi mwynhau a bod gennych chi well syniad o sut i steilio edrychiadau hydrefol flwyddyn yma. A wna i weld chi gyd yn y fideo nesaf.